Hi to all. Welcome to Tulu Learning Class, Session 1. Today we will see Tulu vowels, Tulu అక్షరాలు, Tulu alphabets, Sorokulu vowels, A, Ari, A, Ata, E, Ira, E, Ind, Uja, U, Ure, U, ஊரண, ரு ருசி, ரூ லூ லூ, ஏ எரு, ஏ ஏழு, அ அக்கல, ஆ ஐ ஐனு, ஓ ஒடு, ஓ ஓலு, ஔ ஔஷதோ, அம் அம்பட்ட, ஆஹா. Thanks for watching. Please like, share and subscribe to our channel.